Edehon hamu ma di Adonai ede nai baru sada. Ai nunga di pabai ni bana aka halongangan nunga ditupai siamunai do nunga ditupai siamunai doho tanganna na badiai ibana. Nunga dipabotoron Adonai hatuau nai nunga dipapatagi bana hati goranai diadopani aka pagbiru. Nunga dingot di bana asini rohana dohot hasitongana tuk bagas ni Israel nunga di ida luhut ujung di tanoon hatuau ni de batata. Maksurak-surak mau ale sadok tanoon mangolopon Adonai. Pangiag maswara magolop-olop jala marede mahamu. Puji hamu ma Adonai. Marakup agbab, magdongan agbab dohot suara diete. Magolop-olop mahamu di jolo ni Raja Adonai. Magdongan sarude dohot suara ni sakka. Magdogom malaut go di isina, pertibion go di pangisina. Magtopap-topap ma akka batang aik, rap magolop-olop ma akka dolok. Di jolo ni Adonai, ay nungaroi bana lau manguhum tanoon. Uhumon na mapertibion maghite-hite hati goran, dohot akka bangso maghite-hite hasitongan.